2026 kum August tha ni 16 ni, Nipi ni, nisim tha an pan i thalakna tu Lai Thiangtho mun Samlate a ngui lian 141, a ngui no 1 pan 10. Nang kong sam hi, Topa, tu-in hong hutan, kong sam ciangin hong ngaitan, kong thungetna a namtui biahpiahna in hong sangtan a, ka khutte kong laptosia nitak sangaw biahpiahna khat bangin hong sangtan. Topa, ka kam ah a cing tu khat, ka muk kongkha ah a cing khat koi in. A manngawl sepnopna le mihing tatsiate i sehsolnate panpui nopna pan hong kiamtan. Amate i anniahpuai sungah ka kihel ngei bawt uh hi. Mihing pha khat in deihsahna tawh hong tei-in dan zong hong pia thei hi. Ahi hang mihing ngilote i upatna ka sang ngei bawt uh hi. Bang hang ziam cih leh amate ngamtat siatnate langpanin thu ka ngen tawntung hi. Amate a ukte sia suangliang tung panin a kilotsuh tak ciang mihingte in ka kammalte sia man sa tu uh hi. A bebehin a ki-ehtham thing bangin amate i ngute sia thankil ah kithethang tu hi. Ahi hang nang kong muang tawntung hi. Vanglianpipa ka Topa awng, nong dalna ka zong hi. Hong cisah hiahin amate i kei hong siatna thangte panin hong daltan a, thusia vawtte khauthang panin hong hungtan. Kei bangmah tatngawlin ka pai laitakin a sehsolte sia amate i thang sung ma ah awh ta hen. Mihing pha khat in hong deihsahna tawh hong tei-in dan zong hong pia thei hi. Samlate a ngui lian 141, a ngui no 5. Hong sato a hong damsah liammawte. Thuthuh katsutna khat ah khangno Generation Z te in tai khat a khualana pan kisialpawhnate phawh thei hi. A deihsahna in dihsahna hi kaleh hih khangnote in a thuthuh zawte man neisah hi. Zahtak tahtahna le thumaanna hi. Pawhna tu thangai ngawl a, amate i up tu beh thangai hi. Thumaan a kison ciang amate in zahtak pia-in ngaihsun-in a tahtah-in la a, a khantona tuh thatona hi. Ahi zong hih thu sia eite theampo a tuh thutak ahi hi. Samlate a ngui lian 141, a ngui no 5 sungah cimna awnging hong pia hi. David in mihing thutang khat in hong sat ta hen. Tasia dihtatna khat hi. Kei hong teisah ta vun ci hi. Pathian tung a thungetna ah a lawmte tung pan ki-itna tawh liamsahnate dihtatna in ka sang nuam hi ci-in thu ngen hi. David in ki-itna tahtah tawh a hahsa thusonnate kipial ngawl hi ci-in sang hi. Tua thu in thuman son a, midangte maizumsah ngawlin Pathian tawh kinaina tuh hong hu zaw a, mi sehsolte i niah ngawl tuh ahi hi. Hih kammalte ahi cimna le thuman tawh zokiknate in midangte lalsahna hi ngawl a, laptona hi zaw hi. Thuman hong paina nah pan hong hilhnate i thuah tusia lau batawng, hilsawnna tu pan phualsial batawng. Eite in itna tawh a thum zaw thuman thutak son nuamte beh i kisam hi. Khat veivei hong vutbel kammalte sia hong lamto, hong damsah le Pathian hong vawt bang i suana tu hi zaw hi. Bang hangin thu um tetteh kipuaphatna kisonpui tuh hahsa ziam? Midangte i itna tawh hong sonpui kipuaphatna tu thute koi bang zokik ni ziam? Ka it Topa Pathian awng, nangma tung pan cimna tawh ngaihsut piahna le hilhna thuthiamna letsongte hong sangsah tan a, hong hawmkik theisah tan.